ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកថ្នាក់ភាសាខ្មែរជាថ្មីម្ដងទៀតចា៎អញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដឹងហើយថាសប្ដាហ៍នេះយើងកំពុងបារម្ភទៅលើអ្វីគឺលើមេរោគកូវីដ19អញ្ចឹងសូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចូលរួមថែរក្សាសុខភាពដើម្បីត្រៀមប្រឡងយកសញ្ញាបត្រមជ្ឈមសិក្សាបឋមភូមិនៅថ្ងៃខាងមុខចា៎ថ្ងៃនេះអ្នកគ្រូបានយកមេរៀន មួយទៀតយកមកបង្ហាញដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាមេរៀនដល់តូចមួយនេះស្ថិតនៅក្នុងមេរៀនទី 6 ដដែលគឺស្មារតីទូខុសត្រូវចំណែកមេរៀនតូចគឺយើងសិក្សាអំពីវេយ្យាករណ៍ពាក្យបន្ថែមដើមនិងពាក្យបន្ថែមចុងចា៎ពាក្យបន្ថែមដើមនិងពាក្យបន្ថែមចុងនេះបងប្អូនធ្លាប់បានសិក្សាពីថ្នាក់ទី 7 រួចមកហើយចា៎យើងដឹងថាពាក្យបន្ថែមដើម អូនមើលទាំងអស់គ្នាពាក្យបន្ថែមដើមគឺជាពាក្យបន្ថែមពីមុខពាក្យឬនៅក្នុងពាក្យបន្ថែមដើមនេះគេចែកជាពីរផ្សេងគ្នាទៀតពាក្យបន្ថែមដើមការសេចក្តីភាពដាក់នៅពីមុខពាក្យឬឋានៈពាក្យជាគុណនាមឬជាកិរិយាសព្ទសម្រាប់សម្គាល់នាមកកឬករណនាមបើយើងក្រឡេកមើលមកនាមកក និយមន័យនាមកកឬករណនាមវិញចា៎មានន័យថាជានាមសំដែងសភាពឬសកម្ម សម្ដែងសភាពឬសកម្មអញ្ចឹងសូមប្អូនផ្ទៀងផ្ទាត់មកលើឧទាហរណ៍សាជាថ្មីម្ដងទៀតចា៎កាលណាយើងដាក់ពីមុខគុណនាមឬកិរិយាសព្ទអាចសម្គាល់នាមកតទៅលើពាក្យបន្ថែមដើមមានពាក្យការមានពាក្យសក្តិមានពាក្យភាពឥឡូវកាបូកនឹងពិនិត្យពិនិត្យគឺឋានៈពាក្យជាកិរិយាសព្ទ ចា៎ចង្ការនេះជាពាក្យបន្ថែមដើមកាលណាការបូកជាមួយនឹងពិនិត្យជាកិរិយាសព្ទជាពាក្យឬទៅជាការពិនិត្យបង្ហាញសភាពឬសកម្មសកម្មភាពអ្វីមួយចា៎នឹងគឺនាមនាមកករណនាមទី 2យើងយកពាក្យសក្តីបូកនឹងថ្លៃថ្នូរចា៎ ថ្លៃថ្នូរឋានៈពាក្យជាគុណគុណនាមចា៎ឋានៈពាក្យជាគុណនាមអញ្ចឹងសេចក្តីបូកនឹងថ្លៃថ្នូរទៅជាសេចក្តីថ្លៃថ្នូរបង្ហាញពីសភាពលក្ខណៈរបស់មនុស្សអានេះបង្ហាញពីសភាពឬសកម្មភាពដែលត្រូវធ្វើចំណែកពាក្យបន្ថែមដើមមានទៀតមានពាក្យអ្នកនិងជនដាក់នៅខាងមុខពាក្យឬ ជានាមអសំតោះជាគុណនាមជាកិរិយាសព្ទឬជានាមសម្គាល់នាមកាទៅវិញបងប្អូនមើលឧទាហរណ៍មុននឹងចូលឧទាហរណ៍អ្នកគ្រូសុំឲ្យនិយមន័យនាមកាដែលយើងធ្លាប់រៀនពីថ្នាក់ទី 7 មកនាមកាឬការកនាម ជានាមសំដែងអ្នកមានសភាពឬសកម្មភាព ຈັ່ງຍັງຄາຍນຽມກໍນັງນຽມກາຄໍຄະນຽມກໍສໍາດາຍສະພິບຫຼືສະກໍາພິບຕາຍນຽມກາໄວ້ສໍາດາຍແນ່ມີນສະພິບຫຼືສະກໍາພິບຈັ່ງບ້ອງເມືອມາອຸທິຫໍນີ້ຕາໂດຍໄດ້ຫຼືອັດອຸທິຫໍແນ່ບົກນັງສາຍຈ້າ
Dân khơi thà nét chế bịa bằng thèm đám à sài cứ chế thân nạc bị chế niềm tờ chế nét sài nét sài cứ nét đại kê prakop rộng bò thơ sài chấm chấm ca chân bốc nâng tốt chở đất tờ chế chân tốt chở đất tốt chở đất nít thân nạc bị chế con là niềm chà cana dân dọc bịa bằng thèm đám chân bốc cho mùi nâng tôi chở đất tôi chỉ chân tôi chở đất nẹ miên sạ phép lẹ khả nạ chìa một nụ ạ cọ bịa thà chân tôi chở đất chẳng niềm mà cá bà ôn dồn niềm mà có bà ôn dồn dân khơi thà lẹ khả nạ xong con này bịa bằng thèm đám kê pra bì rộ bịa bằng thèm cá xịt đấy phép cana dân đặt mục bì mục bịa rư con là niềm rư kệ rìa sắp cứ xâm rạp xâm quá niềm mà có rư cả ra nạ niềm ai trong này nẹ hai nâng chân đã nơi khẳng mộc bịa rư niềm con là niềm rư kệ rìa sắp xâm rạp xâm quá niềm mà có rư cả ra cả niềm chẳng xong mơ bằng to tầng ọc nìa tí bí cứ khó bị bằng thèm chồng bịa bằng thèm trong cư chỉ bịa xâm rạp bằng thèm khẳng trong bịa rử bịa bằng thèm trong nè khu xâm bật thèm xâm tố ná bịa bằng thèm trong chà đài thơ lô pra ruột một hai miên bịa cắm bịa cách bịa phiếp bịa thoa bịa co bịa cà rây bịa chốn bộ rõ bộ cố nề rí nâng bị tù chà à lời mơ cạp bánh chay cà pra bị bằng thèm chồng bị bằng thèm chồng cam kết phiệp thùa nơi khẳng trong bị rư xong quá niềm mà có rực cạ ra nạ niềm đôi khi nia nâng bị bằng thèm đàm đài bị bằng thèm đám dân chai chỉ bí cứ đặt xong quá xong rạp niềm mà có nâng xong rạp niềm mà cả chẳng bị bằng thèm chồng có đôi khi nia ô tí hò phá lật bột nâng cầm tờ chia phá lật tờ cầm chà cư cần lại phá lật phiếp dùn bằng hán sạc phiếp rư sạc cám mà phiếp chà cà tắp bột nâng cách tờ chia cà tắp và cách ca đại dân trở thơ chà anh ý bị bằng thảm trồng bằng hán niềm mà có được cả là nạ niềm trong này bị bằng thèm chồng có cà rấy bộ rõ bộ cố chốn vị tú đặt nơi kháng trong bị rứ xong qua niềm ca rứ ca rứ cả niềm được khí về rẹ bộ nâng bộ rõ tờ chia về rẹ bộ rõ nẹ miên sná đầy chà miên sná đầy chà em dân chặt tục chia về rẹ bộ rõ bọn mơ bằng tó ạ cha rì dẹ bột nâng bột cùl ạ cha rì dẹ bột cùl mình này tha bột cùl ớ chà tôi sẽ nạ bột nâng vị tù tôi sẽ nạ vị tù nẹ kháng tôi sẽ nạ vị chìa chẳng nẹ miên sập hiệp lẹ cả nạ ở vầy mùi thật nơi khăn ông niếm mà cả trong nay bị bằng thèm trong nị giống nạ kháng trong bị rứ xâm rạp xâm qua tôi sẽ nạ ưu tiêu hò bột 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 hái chẳng bốt bốt nị dung tớ chỉ bốt nị dung ca nị dung tớ lơ xa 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 rư tu xa nạ rô bác bré bốt sẵn cung bốt nị dung tớ chia sẵn cung nị dung tu xa nạ bốt nị dung tớ nâng tu xa nạ nị dung chẳng mê riêng về chỉ có bị bằng thèm đám nâng bị bằng thèm chồng ni chỉ mê riêng mùi đại kê kron ai bốn tạc ạc ní bàn đăng dàng cho bác thà ta ca prà bị bằng thèm đám nạc lá ao tơ chỉ niệm mà có bịa bằng thèm đam nạc lá ao tơ chỉ niệm mà cả chà nghĩa pra tơ chỉ niệm mà có bịa bằng thèm đam nạc lá pra chỉ mùi ở bấy tơ chỉ niệm mà cả trong nay bịa bằng thèm trong cả đôi khỉ ta bịa nạc lá đại kệ ai pra hói pra chỉ mùi bịa rư tơ chỉ niệm mà có nâng pra chỉ mùi bịa rư tơ chỉ niệm mà cả chẳng miên lẹ khả nạ đồ khỉ à lời nẹ kru xong ai bà ôn mơ
từ tổng bộ tì mở rối sai sắp răm nơi khả nông lùng hạt kê ao dương sẵn bị bằng thảm đám nâng bị bằng thảm chồng lời phụ ôn mớ trong lối chẳng ạc nìa sẵn bị bằng thảm đám chẳng nơi khả nông lùng hạt bằng dương dương ai sẵn bán tì mũi nẹ chồng riêng bị bằng thảm đám phố nẹ bột nâng chấm chấm riêng tì pi xì cái đây chấm ràn màn mò pi bị bằng thảm đam xì cái đây bột nâng chấm chấm ràn chắc nẹ cừu xong đã cái này ní ao dừng bàn khớn ta khâu rực rỡ nẹ bột nâng chấm riêng chà chà tì pi xịt cái đáy bột nắng chấm ràn thịt bấy nẹ bột nắng chấm bằng tí bốn phép bột nâng rít rìy tí bốn mối ca bột nâng cà pìa tí bốn ba sẽ kết đây bột nâng thái nâu tiếp bấm bấy nẹ bột này sàn tiếp bấm bốn ca bột năng lượng bạc tiếp đắp chân bột năng chiết thì đọc mối ca bột nâng ạ này quạt trong cà kế phiếp bột nâng chỗ rì trong cà bị ca thuộc bằng bay chẳng ọc mốc ôn khánh thà dương ạ dơ bị bằng thảm đàm nẹ xích đầy nẹ phiếp ca xích đầy nẹ ca chân ca phiếp tặng ọc ní một bốc chìa mùi nâng bị rư dương khánh bị rư miên bị chầm riêng thả nạp bị chìa kệ giả sáp chầm rán thả nạp bị chìa côn ở niếm chầm băng chìa kệ giả sáp rị rí thả nạp bị chìa kệ giả sáp ca bí thả nạp bị chìa kệ giả sáp thả lại thân nô chìa côn ở niếm nề sát chỉ kệ giá lòng bạc chỉ còn là niếm chiết chỉ niếm ạn là vuốt chỉ kệ giá chồ ria chỉ còn là niếm chẳng dân khơi hái thập bất chỉ trăm trăm trời lời biết tiếng ọt này ở đây dân mơ mùi tiên dân mơ ca sáng biết bằng thèm trong mặt đòn lòng hạt đã khăn ông tùm bò mà rồi sai sắp rằm được nìa phía rạc cạch ban mọc bì bìa phía rẽ bột nắng cạch chà chẳng bìa bằng thèm chóng cứ bìa cạch bò chia chuẩn ban mọc bì bìa bò chia bột nắng chuẩn chân chỉ bìa bằng thèm chóng phía xa vị tù ban bị bịa phía xá bột nắng vị tù cam mà ca rì nì chẳng ban một bị bịa cam mẹ cắm bột nắng ca rì nì
Ní chỉ bị bẩn thám chồng. Pô là cam. Bàn mô bị bố. Bột nắng cam. Tê sập hiệp. Bàn mô bị tế. Bột nắng hiệp. Cam mà co. Cam. Bột nắng co. À. À, xa xa xong bỏ trình mũi nè. Chà. Sổ phía vẹt thoa bàn mốc. Sổ phía vế. Chúng tôi sổ phía vế. Bột nắng thoa. Cách ca bàn mốc bị bị kết. Bột nắng cà. Bị thi cà. Bị thi. Bột nắng cà. Chà. Chẳng dân khơi hỏi. Bịa bằng thèm trong nạ cổ cục bị cầm. Hai bà dân sắc xa ở chất bà tiết. Bịa bằng thèm trong phía tràn sự thật nơi khnông. Phía xa bà lấy sáng. Sang sạch chỉ bị bằng thang chồng phố bà dân do bị bộ lẹ đi chia bà lấy một bộ bị cắm tới chia bộ lạc cầm chẳng bà dân kích ở đó bị bằng thang chồng phía trán cứ sạch sang chia phía xa bà lấy sang sang sạch rạch chẳng nạc rút rộp mê riêng tạo lọc một bình bị bằng thang nam nâng bị bằng thang chồng. Dân ai chai chân chìa bí cứ bị bằng thèm đám để đặt cho mùi bị rứ tơ chía niêm mà cò. Ai bị bằng thèm đám khá tiết đặt cho mùi bị rứ ai tơ chía niêm mà cà. Trong nay bị bằng thèm trong gọi đôi khía bị bằng thèm trong môi trầm nùn đặt cho mùi bị rứ tơ chía niêm mà có bị bằng thèm đông xong tốt bị bằng thèm trong môi trầm nùn đặt cho mùi bị rứ tơ chía niêm mà cà. Chẳng nạc cụ sân khâm thạp bà ôn tặng ọc nế. Bạn cho bác trong bố mê riêng mùi nì. Hai ở vậy đây nạc cụ sân ọc bà ôn tặng ọc nế. Thưa bằng tó. Cứ lùng hát. Tùm bố ti mà rồi sai sắp răm đọt đáy. Nơi lấy. Nơi ạ xó khó. Cho rộp bị bằng thèm đám ở bàn mập hấy. Nâng bị bằng thèm trong ở bàn mập hấy. Đã khăn ông sửa phớ. Rộp bà ôn riêng riêng khuôn. Ở con rò ca dục chất tức nặng nông ca. Đáp ca bằng riêng rồi bác nạc rù. Ở con chung rịp liền.